ECA Church a tuni lha phat a keima jong hung thei a Pathen damna eipeh jeh in Pathen kathangvah in, nabonchauvin Pathen phatthei naboh u hen lang. Tuni lha a lasa kahin kipui in, kei dinga kachapa ahin. Chutah le Mangminlen, ama jong ECT Bible student ahi mama, ani hon a hi ECT a theological study nei cheh hon in. Chutah le tua hi lasapa chu ahile kei dinga kapalen chapa, kapalen tupa ahi. Nahet thei diuva chun, oi pu Sunne, ka u Sunne, anaopa cha ahi. Ginkhosem ahin, kei hi u Sunne pa, anaopa chu kei pa ahi kit in. Hijeh a hi tutu hin kei in a um in, Molnom phai a ka umkhom laitah u ahi. Gal le tol jeh in theological study chu bol jom thei hijongle, tuni lha in Upa Khailun, Upa Khailun kiti phat le ka u hi amin hon kibang chan ahi jeh in tua United Kingdom, UK a umpa toh, ka u Khailun toh, amin hon kibang chan ahi jeh in ka upa bang bang kagel in. Taona lamkai nahung thei ding ham ti asei lai in kei jong kada pon. Pathen ni masa chun kei jong KCC, eiho Molnom mama KCC a Pathen thuseina toh taona lamkai in kahung pang in. Tuni lha in jong kagel in ahile kipa um kasa in. Keima houbung ti ding hin tin ECA Church a Molnom a hung thei a ka um hi Pathen phatsah ahi jeh chun thu jong chomcha khat kaseidoh nom in. Thu kasei keu ahipon, taokhomna jong khatvei lele inei diu ahin, inam u hi aboi jin. Ajo a CCM in la asah bang in houbung jong adam pon, inam sung jong adam pon, insung jong adam pon. Adammo ho hi iti thoidam ding ham ti hi lungdon umtah ahitan. Jan hi chun katohkhompi kei dinga New Lamlen Baptist Church Imphal a katohkhompi Moirang ho ahin Premjit Singh kiti kaga kouvin. Nadamdam nam, itoh nabah nam, kati a le ahung kap in. Aboi mong mong tai, Pathen in hitia hi normal ahin hisah kit nalai ding hinam, ti hi alungdonna pen ahi. Kei jong hin, natahsan nam, ati a chun kei hin, kum vang lut ding ahin, sottah vang lut ding ahitai. Ahivangin, na Pathen chu tuhdet chah khen ti kaga seipeh ahi. Ajeh chu tuchung gal ahin, tuchung boina ahin, eiho Kukite leilei houin kihal ahipon, Meitei houbung tamtah hal lhah u ahitai. Hiche jeh hin Christian Meitei ho jong aboi lheh jeng uvin. Kaven ahile tuni lha hin, houbung adam pon, insung adam pon, khosung vengsung jong adam pon, inam u jong adam pon. Hijeh chun tuni lha hi, itahsan u jong hi aboi jin. Tulai tah challenge sung pen hi ipi ham tile, Pathen jong hi itobang Pathen ihou tam ti hi iboi laitah u ahi. Jat chom chom Pathen hi ineidoh diuvin aum dede in ahile, hiche jouse hi kagel in ahile kapuna in. Ihou Pathen hi itobang ham ti pa hi tuni lha in kisei le kanom in ahi. Pathen thu kasei ding ahin. Ajeh chu ngoh tao le hen tao thei jeng ahin, hijongle Pathen thu chomcha ina ngai diu hijeh chun, ibonchauva lunglut tah a Pathen thu ina gelkhom diuvin kanom in. Daniel bung 3 chang 16na hi kasimdoh nom e. Daniel bung 3 chang 16 a pat a 18 chan hin sim nge. Shadrach le Meshach chule Abednego kiti hon lengpa chu adonbut uvin, Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol a hi keihon nang kadonbut lou u akhoh poi. Hitia neibol diuva ahile keihon kahou u ka Pathen u chun kichat umtah, meilhum diu Jesu sunga kona eihuhdoh diu ahi nai. Vo lengpa, hiche Pathen chun nangma khut a kon eihuhdoh nauvinte. Hichea hin eihuhdoh hih beh jeng u jongle kihetthem in lengpa. Keima, keihon nangma doi semthu ho kahoupi lou diu, hiche sana milim natundoh jong chu hi chibai kaboh louhel diu ahi, atiuve. Pathen in athu hing simdoh nau ichan cheuva din phatthei bohpeh tauhen. Taona chomcha hin mang nge. Pakai Pathen, nalungsetna kachang uvin. Pakai, kanam sung u boi laitah, kanam sung u dammo laitah, houbung dammo laitah hijongle Pakai, gal le tol kanei uvin, tulaitah in kicha tija a lungdong tah a hinkho mang. Neh le chah boija, gamla a kisel a, jat chom chom a kichatna tijatna jeh a, BP sanga thilo jong um da pon Pakai. Hijongle nangman tujan hin, hiche Molnom ECA Church member ho jouse nangman Pakai, nathu hung ngai jouse nangman houpin lang, nalhacha jong nangman neimangchan la Pakai, kidang tah in nathu a kon neihoupi diuvin kataovin ahi. Keima nathisan na neisop theng nachapa hi Pakai imacha kahipoi. Hijongle neisuhat in la neiumpi din Pakai Jesu min kathumin ahi. Igel a hile, tuchung hin, tuni lha kaseidoh nom chu le, Pathen a kisong mi thum ho ti kaseidoh nom in. Pathen a kisong mi thum kiti Bible a um in, hicheho chu ipi abol uvam tile, atahsan u adet lheh jengin, Pathen a hi lechal mong mong lou, machal jeng ahi. Eiho tulai Christian dinmun hi kavet na hile, atamjo hi Pathen thuhil dalha a, jat chom chom a vahmang ding kisagam tauve. Hicheho kavet na hile, tuchung hin kavet na hile, abang khat in jat chom chom thu aging tan. Kavet na hile, i Pathen u hi Pathen ahi nade o, itobang Pathen chu ihou u hitam. Nute, pate, chutah le nungah gol hon itobang chu atahsan u hitam ti hi kalungdonna khat ahi. Hijeh hin tuni lha hin, Pathen a kisong mi thum ho ti chungchang thua chomcha houlimna kanei nom e sopite ho. Nebuchadnezzar lengpa hin itobang ana bol ham tia ahile, sana a kisem milim ana semdoh in, Babylon gam Dura phaicham kiti a hin ana tungdoh tai. Hiche sana a kisem chu ivet na hile asan asang ding chu, asan dan dan hi feet 99 ahi. Feet 99 ahin, alet dan chu feet 9 ahi. Ahile hi feet 99 a sana a asem milim chu koihon ahou diu ham tia le, pao tin pao tang, chitin namtin ahou ding. Ahile hiche a chu koi invite kibol ham tile, miching mithem ho, thuten vaihom ho, chutah le vaihom ho, jat chom chom ho chu invite akibol e, chu Nebuchadnezzar lenglen pan apohna gam sese a chu akou khom e. Hiche milim houna a chu mi jouse bohkhup ding kiti laitah in, Shadrach, Meshach, Abednego ho hi anom tapouvin. Ahile amaho hi ipi dinga nom lou ham tile, milim masanga bohkhup ding chu Pathen in aphal pouvin ahi. Aphal talou jeh chun amaho hin ipi abol uvam tile, a Pathen u, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen min chu atao tauvin, hiche milim chu hou din ago tapouve ati. Chulai tah chun report ahung tan. Lengpa, suh-an keiho vaibol a naponsah mi thum, Juda mi thum hin nathusei ngaisah in neipouve. Milim nasem thu masang abohkhup nom pouve. Hijeh a chu amaho hi nakitepna nasei bang banga chu meikong deu Jesu sunga selut ding hilou ham lengpa, ati uva le. Lengpa hi alunghang behseh in Nebuchadnezzar lengpa hi. Gangtah a kailut ding hi alunggel ahi ta. Gangtah a kailut tauve, ahin kailut tauve sepai ho. Chulai tah hin Shadrach, Meshach, Abednego ho chu lengpa masanga ding tauvin lengpan question adong ta. Nahon saki kimut gin, thei le baja gin najah phat uleh hiche milim kitungdoh masanga hi nabohkhum uva ahile aphanai. Nabohkhum lou vang le hiche meikong deu Jesu sunga nakilelut diu ahi tia le, ipi ahin sei tauva. Ajo jona hin hiche asei chai chai ahin, kei khut a kona nahuhdoh theiu Pathen itobang um am ati ta chu. Challenge abol tauvin ahi. Kei khut, kei Nebuchadnezzar khut a kona Pathen itobang chu nahuhdoh thei um am? Chulai tah hin Shadrach, Meshach, Abednego ho chu ahung paodoh tauve, ahamdoh tauvin. Vo Nebuchadnezzar, hiche thudol a hi keihon, nangho, nang kadonbut lou akhoh poi ati tau chu Pathen thangvah in um hen. Pathen hoitah dihtah a he ho vang Pathen aumpi e ti akicheh in ahi. Hallelujah. Tunia jong nang Pathen he khat nahi a, Pathen a hinkho hoitah naman a, natahsan chu akicheh ding kanom e sopite ho. O, natahsan akicheh lou le, nakicheh lou diu chu. Tuchung in jong kagel in ahile, nikhat a chun Sadar Hills langa Reverend khat in phone in, Oi apu, nang sile phale crusader nahi, gospel speaker nahi, Kou Pathen ahung e tiuva chu nagatao kham ati chu. Kou lengpa ahung e ati, nagatao kham ati. Pastor pu hoiya nalah ham kati le, nangho lang chu tao gam tauve. Kei kou Pathen kahou khapon. Keiin thilha Pathen kahou khapon. Keiho hi Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahou ahi kati. Hallelujah. Keiho hi Pathen in Egypt gam a kona amite hin puidoh pa, twipi san hin galkaipi pa Pathen chu kahou ahi kati chu. Hiche Pathen chu koi ham tile, van le leiset sempa Pathen kahou ahi kati chu. Hallelujah. Hiche Pathen chu nang jong hin houvin kati ahi tu chunga hi. Inam damna ding, inam phattouna ding hin, tu chung hin sopite ho, igel diuva phat chu, nahou akicheh ngai tai ti kasei nom e. Timothy lang chu ivet na le, ni nunung lam le, miho thu, thilha ho thu hi la hung lunglut ding ahiuve, ati khu. Tulaiya, gao jat chom chom tan, prophecy jat chom chom um tan, kavet na hile, sopite ho. Themcha khat hi kaseidoh nom e o. Martin Luther in thesis ajih chu Bible hi nathipi ngam hinam ati uva chun, ken Bible in aseilou kaseipoi, Bible aseilou katahsan poi tia nathi ngam hi chu. John Paton kitipa Africa missionary pa jong chu atha kon uva mihon akaplih gon u chu la, gam mite mission ho chu la John Paton kaplih gon ho chu. Anu hin aneo lai in, O kachapa, chate ho, na Pakai na Pathen van le leiset sempa ngailun, ana tiuvin ahi. Ana ti jeh chun John Paton hi ahung let phat in, mi loupi tah, mi ching tah, lekha them tah hin missionary a che lai chun akaplih go tauvin, na Pathen kou tan, nathi ding tai. Na Pathen koma taovin ati uva ahile, neikap uvin ati jeng chu. Neikap uvin, ken thi ding kakicha poi. Neikap uva ahile, gangtah a agangganga kahuhhingpu Jesu koma neisol u ahi bouve ati chu. Hallelujah. Eiho Pathen hou toh ima kikhe dan ta chu. Neikap uvin, thi ding kakicha poi, ka Pakai Jesu koma neisol diu ahi. Hijeh a chu tulai hi ken kagel ji le, nilhum ngailou Zion khopi kagel ji chu. Kala le rapture hung lhung hen lang. Rapture le hin o, kileng tou tale ti jong kagel ji. Ajeh chu leiset hi apha tapon ahi. Leiset hi abon in aboi tan, Russia toh Ukraine aboi jin, Sudan gam aboi jin, chutah le muntin hi aboi tan, ivet na hile, Jesu hung na di vang nai tai tina ahi chu. Hilai hin sopite ho, sana kisem milim chu Dura phaicham a Babylon gam a chu atungdoh e ti chu. Ahivang Shadrach, Meshach, Abednego hon lengpa chu adonbut uve, ahou nom pouve. Ipi ana simdoh uvam tile atahsan u det dan. Golhang hiu chu, ahivang Pathen dinga thingam hiu chu me. Eiho jong natahsan ahile Pathen in thingam in kati chu. Nathingam lou ahile hou da jeng ta. Sum le lei jeh a hou di hile, kahou lou di chu kei. Hijeh a sopite ho, kei tohna houbung jong hi aboi aboi ta. Kihal vang kihal nai pon. Mun chom chom a jam mang gam tauve. Kachapa in, Papa, nalo umlou di tai. Boi, kei kalung neo poi. Kalom hijongle Pathen in eivah diu ahi kati chu. Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu kahoupa kahechen in, eilhatdampa kahechen in. Athisan a eilhatdohpa kahetchen jeh chun kamitmul jong aphe pon ahi, Pathen kathangvah in ahi. Pathen eivah thotho di kagel chu. Ale kaga gel jeh ahile sopite ho, Pathen in eilungsetna chu. Lo vang chong poi, ahivanga khat le ni na church member ho, houbung mi khat le ni. Ale evangelist ho, pastor ho, New Lamlen Independent Baptist Church hon agoi ho chu, ken jong gift kabol nom e ta, GPay a hin thot um chu Pathen kathangvah chu. Hallelujah. Ajeh chu ama hi, kahoupa Pathen, nahoupa Pathen hi Jehovah Jireh. Pathen in gel nante ti Pathen hi chu, Pathen thangvah in um hen. Hiche a kingai uva le sopite ho, lungneona di kahepon ahi. Pathen thangvah in um hen. Tunin kaven ahile, o Pathen hin, i Pathen u hi itobang ham ti nageldoh di katahsan in ahi. Laimun a hi ipi ana geldoh ham tile, Isaiah lang chu iven ahile tahsa chu, Isaiah themgao lang chu iven ahile, Pakai Pathen hin mihem hi, na Isaiah 41 lang chu iven ahile, keiman vadung napel teng jong le kaumpi ding ahi ati chu, Pathen thangvah in um hen. Ale, hiche hi iga gel diuva kanop chu, i Pathen u hi itobang ham ti nahetchet lou le, natahsanna hi imacha a hilou ding ahi o. Natahsanna asanna dinga tuni lha hi chomcha thu kasei hi bouve sopite ho. Hitia asei chu, Isaiah bung 43 joh ahin, Isaiah bung 43 chang 2 na chu hitia asei chu, nangin twipi lah najot teng le keiman nalhonpi inting ati chu. Vadung ho napel teng jongle nachup lou ding ahi. Nangman meikong lah napel teng le nakah vam den lou hel ding. Meikong deu jejun nangman naliu get den lou hel ding ahije. Pathen thangvah in um hen. Hiche Pathen chu Shadrach, Meshach, Abednego hon hiche kisun chu ana mu masat u chu. Ale ipi apang uvem tia ahile Pathen dih hi ahetchen behseh uva. Exodus bung 20 lang ivet a le chang 3, chang 4, chang 5 lang a chun, keima hi na Pathen kahi, keima tailou Pathen dang nanei lou ding nangan. Leinoi hihen lang, twinoi hihen lang, van chung le milim kisem thu nahou lou hel ding, akin bol a jong napan lou ding ahi. Ajeh chu keima na Pathen hi Pathen thangtom tah kahi. Pathen thangvah in um hen. Hiche Pathen chu tunin eiho hou Pathen jong ahi. Hoitan gel tau. Psalm number 86 chang 8 a pat a chang 9 chan chu ivet kit na le, O Pakai, nang toh tethei Pathen dang aumpoi. Na thilbol tobanga thil kibol jong aumpoi, ati kit chu. Pathen hi athupi behseh. Van le leiset sempa Pathen chu nang Pathen ahi ahile ipi dia nalungdong ham, kicha hih in kati e. Hallelujah. Bible in asei hi kicha hih in ti chu la. Tu chunga i thu gaojah ho pi hi kicha uvin, gal najo lou diu e, najo diu e kiti ti chu Bible toh kitoh lou chu. Bible toh kitoh hi ipi ham ti ahile, kicha hih in ati bou chu. Nakap phat le kap hih in, nalungdon phat le lungdong hih in ti hi Pathen aw ahi chu. Kichatna di thu asei kha hi Bible. Pathen thangvah in, amen. Amen ti tang uva. No, ap lha nei tau. Na ngui gam u hita. Sopite ho. Natahsan ahi, natahsan athipi ngam ngai e. Ipi ham natahsan nahoupa chu. Van le leiset sempa Pathen ahi. Hallelujah. Tulai hi Pathen tam behseh ta, kei katao phat le vo Pakai. Chungnungpen Pathen, hatchungnungpen Pathen, van le leiset sempa Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kati ji chu. Ajeh chu Elijah jong khun na, maicham asem laitah khu, ipi asem tile, Carmel mol sanga kitetna hi, Lengte khatna bung 18 chang 17 chu ivet na ahile, Carmel mol sanga kitetna uva jong khu, Elijah hin maicham ma ahung tao dinga khu ipi asei a, Vo ka Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Israel Pathen ati chu. Hiche mite hin nangma Pathen mong mong nahi ti ahetdoh nadiuvin, neihin donbut in tia ataona pa khu apetpet a meikong lenglha jeng ahi. Hiche meikong lenlhahsah pa Pathen chu nang Pathen hih le ipi dia nalon lele ham kati chu. Nang Pathen chu ahat ni kati chu. Pathen thangvah in, amen. Evangelist Paugin Pathen jong ahat na hat Pathen kakihou kha chu. Asei khel lele ho vang kahou kha lou. Bible thu hoitah na dinai le sopite ho, athupi mama jing, Pathen thangvah in, amen. Elijah jong atao laitah chu kaga gel chu, Baal themgao 450 ho chun gao anei uvin, agao u chun apathen u chu ahou thei poi, adoi hou u chun imacha phachom pon. Ahivang Elijah Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Israel, Jacob Pathen, o. Hiche Pathen chu ahin donbut jeng chu. Chuphat a chu Israel Pathen chun Israel mipite jouse chu nalungboi u chu la, eiho lungboi tabang ahi o. Nalungboi uva koi Pathen pen hi adih hitam ti agel lai uvin. Hiche Pathen chu, o, hiche Pathen hi adih mong mong Pathen ahi nai. Pakai hi Pathen ahi nai. Pathen hi Pakai dih chu ahi nai ti asei u chu. Tunin mi tamtah tah itao hi Pathen amo lah lah hilou pi chu. Dihtah a Pathen nahou uva, nataona hoitah natahsan a, van le leiset sempa Pathen dia chu natao uva, akoma natao le nadonbut ding chu Pathen in nadonbut teitei ding. Hallelujah. Tuchung kei le kaloinu kataona kaseidoh nom e, kaloinu Lhingboi toh kataona hi. Kikaptona um e, nam aboi ta hung taovin akiti phat le houin lang kadel pon, ka room a hi kanupa na katao jeng, vo Pathen, kanam sepai ho, volunteer ho hatsah ta e Pa. Tu chunga hi nangman gal najo lou uva ahile, Hindu kasugam diu tai. Soh a nei umsah hih uvin Pakai. Namin khohsah jal in, melmate suboi in kati chu. Nakiboisah ding ahi. Amaho confusion napeh ding ahi. Nasuhboi ding ahi kati chu thap beisah in. Kamiteu hi Pakai, meichang meilou jong kanei pouve. Ahivanga chu khat akikapdoh ahile, kichatna, tijatna lhagao pen kati chu. Pathen apetpen asan chu, Pathen kathangvah e. Hallelujah. Nikhat a chu evangelist ho kacheu chu. Sielmat Prayer Mount a khu kacheu ahin, Rochung in sah langa khu na Prayer Mount nomtah khat um chu. Evangelist mi 10 langa katao chu camp bol. Mi tamtah taona sa hat din katahsan. Hallelujah. Mi mol heh jongle Pakai la chau kahung tao uva ahile na hat din katahsan e tave. Natao pouve tia kikou kou na hi ima kagel lou hi. Adon don a kitao gam tai la. Taona ding mun hi Pathen in tuchung hi aseipoi. Molnom ise chalsa Pathen taovin. En nangol jongle la tol tao ta kho lou pi chu. Taona hi lai pen ti umlou pi chu. Ahivang i thanop dan dinga, i lungsuboi umlouna dia chu taona mol a che chu pha chu. Ajeh chu Pathen chu hiche mol hitalou, hiche mol a um talou, Jerusalem temple a um talou. Ahouten Pathen chu lhagao le thutah a hou diu ahi ti chu. Hallelujah. Na get ho nasa thei lheh jeng. Ipi na chan jiu ham, nilhah ni na chang uvin kei kisan. Get na, ipi na check jiu ham nute ho. Nikhat chun nga choi in kachen, New Bazar a kache ahile, atamjo hi ven na kikap kit chu, nga kijohna koma. Lungset um dan dan u, drug addict a thiloi ding jo atam atam chu. Hiche chu ajua i chapa vin gin khosem asah chu, kalung atoh kha chu, nam adam poi, houbung sung jong adam poi ti pa chu kagel doh ahi. Insung jong adam lou jeh hin i hat thei pouvin, i tao thei pouvin sopite ho. Rehabilitation, rehab center a tama tama jaja um. Hiche pi chu Pathen he hen a volunteer a pang u le iti i mun da diu ham kati chu. Ama le ama kikhut khut jeng loi a um in. Kagel ahile lhaset um kasa chu. I chanu te diuva jong hi ji aha aha di chu me. Pasal la kilhom cheh cheh. Numei la tam cheh cheh. Pasal um sun sun la drug a kichem ngen hi kit chu. Kavet na hile, o, sopite ho, tuni hin. Nute pate, i Pathen u hi, Pathen dih ahi nai ti vang, hoitah a geldoh ding hechen in kati chu. Nam adam pon, gamsung adam pon, hoitah a igel ding kanom in ahi. Kataona Pathen asang e ti vang chu kaha het chu. Tuchung kavet na hile, iboi mong mong tauvin Pathen ihuhdoh u chu, hallelujah. Houin jouse hung tao phat uva hi, van le leiset sempa Pathen in itaonau hi ahin veta. Gal a ithi kha pouve, Pathen thangvah in. Sugnu a kikaptona jong chu bomb 100 val kapdoh chu eiho nam sepai ho khatcha thi lou pi chu. Pathen thangvah in lang. Pathen in, o, i umpi lou hile iti pan jou ding ham kati chu. Amaho thal keh khat jong kinei lou chu. Amaho thal jat khu in piu hen lang, eiho thal jat hi, eiho manchah jat amahon neiu le. Tujan a jong lhaisuh ding ta chu Moirang langa. Commander ngai lou chu kei jong kalhai ding. Ichai diu. Pakai Pathen in natong tai ti kahen, Pathen kathangvah in. Kicha hih tau o, kisumol pho diu e. Kei Pathen lhachapa hoitah katao chu kei. Pakai. Hiche gal hi nanga he, houin ahah louva. Kukite Pathen chu imacha bol thei ponte tia ka church chung uva keldoh uva, flag atah uva. Chutah le jat chom chom thu asei u hin, vo Pathen hin ven kati chu kei. Gal hi nang gal ahin. Najo louva hile, nang hi sumol phouva, India sunga hi Pathen dih nahi ding koiman ahet lou ding kati chu. Kasom tho jeng hi. Tujan jong hi som tang uva. Pathen koma som ta. Nasom ahile Pakai hung kipen ding chu. Hijeh chun kei khut a kon a nalhat, nahuhdoh thei u Pathen itobang um am ati chu la Nebuchadnezzar in. Shadrach, Meshach, Abednego hon lengpa chu adonbut in, vo lengpa Nebuchadnezzar. Hiche thudol a hi keihon nahon, na keihon nang kadonbut lou a khoh poi. Hitia neibol diu ahile, keihon kahou u ka Pathen u hi kichat umtah, meilhum diu Jesu lah a kon a eihuhdoh doh diu ahi nai. Lengpa tiu. Atahsan nau nasat dan. Ipi a atahsan nau nasam tile, ajo a Isaiah bung 43 chang 2 na chu ana mu hi chu. Keiman mekong lah a najot teng ule, kahuhdoh ding ahi, kalhonpi ding. Mekong diu Jesun jong naliu gep den lou ding ahi ti chu. Hallelujah. Hiche Pathen chu nang Pathen jong hi chu la. Tukum hi kati ding ham ti jong gel hih o sopite ho. Pathen eiumpi diu katahsan in ahi. Pangdet poupou hite. Gal jona dinga hi mi meisan, mi kichase Pathen apanpi lou. Mi hangsan ngai chu la. Gal kipet til deh dia chu thil inei lou, kahet pet a kalunghang behseh na, kaloipa ka phone chu. Meitei kaloi jouse, pastor jouse ka phone. Nakiveng them tauvin, keiho kahung kon vah diu tai kati ti ji. Thil nanei u nam tahi, kabon uvai thil kachoi u tai kati le gichau chu. Chapa, thobal lang nan bol diu vem ta, hung kibol mai thei, Pathen nakikhin lou in kati. Hallelujah. Evangelist pau gin a mi khoh khat kei jana. Mi lochal kahi dungjuiya hi Pathen eiumpi chu tah ba. Kaloipan jan hi ahung kah chu nom mo kasa thou. Chang chang hah tam kaga ti chu. Singjol naduchat nam kaga ti. Amaho lah a umlou lou kaga doh. Gotui, maotui naduchat nam. Sipa naduchat nam, aigitil naduchat nam ti ho kasei. Nin ngailutna nin kol kakipah e ti chu. Ken kaseiyin Dettol pa le alamkai ho, houin hal ho, jail a lut lou lai seva igam uva hi chamna um talou ding katipeh chu. Atah ba kasei. Chu mene oja ti chu. Hideh tana. Noi leu chu, he, hoila kajam dia mo ti ti ji. Numei ho hi atao le kalungdon dan, nupi ho hi taovin ta, atao jou jou le hung kon diu hitai ti kit ve ta. Kichat toh tao toh kap ve ta. Nilhah khat na pumpi a test uva jong chu ajam gon adimset. Kaloinun, hoilai ham, hoilai ham, ta hoilai le hilou, ki-imut thim thim in kati. Ken gave nang in kati. Sopite ho, tunia hiche chu kasei nom hi, na Pathen hi Israel Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen ahi. Pathen thangvah in um hen. Eihuhdoh diu ahi nai. Abana chu step khat um chu la. Ihuhdoh hih jong ule, meikong in ikavam tauvinte. Na milim doi semthu hi kahou louhel diu. Kabohkhup lou diu ahi ti chu. Hallelujah. Bohkhup louva um ding detkheh a. Pathen natahsan a le detkheh in tahsan tang o. Kala le kisen jita. Pathen a ding. Tuchana kachate kichalou chu, ipi a kichalou ham. Kachapa jong khu kum 5 hin nalai. Atahjo nu jong kum 6 val nalai. Tua hi khat um nalai. Kum 1 val khat um chu pasal khat. Hiche ngen chu ahiuvin jan khat jong tat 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 la hung kikap chu na. Hilom. Sepai hon blank fire abol u chu. Mipi tin uva chu na. Akipohdoh masang uva chu. Cha, chi jan a chu boi hung o, hung o. Kachete boi. Na ngai di chu ong uva khu meithal kikap chu boi ngai ta kati chu. Ka ngaisah ahile papa, te a kap na ve na papa ti te, boi a kap dan na, AK kap mo hi kati. Boi, hung ta, mi chan a kha di ti le, gicha di chu la, gicha sah lou di chu la. Eimi ho hi bom popo va kikilhem in ti. Lhadam um mi ti po. Ngau ngau um mi ti po. Langa khu na kache mi ngau um mi ta hung jam chu, chi a hi kisan jo hi. Kihangsan thei lou hi chu. Tulai keiho, pastor pa ho loi. Even Thongse ho loi, keiho loi jong, oi pu, ho pu ho loi. Tokhompi ho jong uvin kipa um in na. Keiho jong hi, Pathen natong kahi uva, lhanmol kalhun phat ule kakichat u chu. Ajeh chu, Kimneilhing lha chu hung potdoh kha ding ham ti kigel hi chu. Lhadam kikicha hi chu. Na kicha nam tile, kakivang kakicha poi, nommo kasai kiti ve. Ta nommo sa chu akicha hi chu la. Pasal tamtah hi ajinu beiya jun thangam lou tama tam chu polang. Sopite ho, hoitah in gel u hite. I Pathen u, o. Hia chu eikavam tauvin tia tiu chu, chea chu lengpa lunghang val le chu na, alunghang behseh in Shadrach, Meshach, Abednego mudan a chun amel na ajah chom le ve. Lengpa lunghan chu ana sat dan dan. Sopite ho ga gel uvo. Eihon na Manipur a police po ikichat u chu. Ahile Prime Minister po ikichat u chu. Hiche Nebuchadnezzar kichat u hila ding pa hi. Eiloi chu koiman ikhai le hi ve ta o. Jail a ikikoi di chu la. Jail chu anom anom chu la, bu ikipe di chu la. Hiche ho loi tu hi ka gel a ahile. Eiho loi khat kei le. Tu chung hi bohkhup jeng u te, ajeh chu meikong a nga kihal sangin, idamna u le ol in kisem pha taute ti diu chu, molnom ho hile, ol in kisem pha taute. Tu chung hi hou phat phat u te ti diu chu. Atah ba kasei. Tu chung hi bohkhup u tin, akit le resolution pass u ta bohkhup lou lou ti taute. Kihou pha taute ti diu. Ka gel a ahile, hiche decision hi, sopite ho decision na thulhuhna sem u hi, hoi kasa mama jing in. Hijeh a hi, tahsan, na Pathen chu akicheh lou va ahile, na taona hi, Pathen asan lou di jeh a kasei chu. Tuni lai kamo taosah nom lou ahi, adih chan a sei. Keima hinkho momo hin Pathen a kaloinu toh hoitah kahung tao hon ahile Pathen answer abol kaha het phat na. Na. Katahsan na hi Pathen jal in alen cheh cheh in kahe. Hallelujah. Kei jong Pathen kahouna, kajui jing Pathen hi kitah chu Pathen kathangvah in ahi. Kei momo hi kamel hi ahouset kai hile kilom a chu. Ajeh chu koima chan thilpeh ibol nom lou pi chu. Necktie jong ipeh kha lou. Koima chan coat jong ikhuipeh kha lou. Kengchot jong khat chan ichohpeh kha lou chu me. Kaloi bang khat chu iti ham tile Pakai natong tamtah khu, hiche pan ka in isahpeh e, hiche pan ka gari ichohpeh e, ti ho chu mi kiveichat sah u chu la, ei hausa tah a kilhei lele. Ani lelpen kahi vanga mi koma sum thum lou hel mihem khat kahi. Hijeh a chu Pathen ahet lou vai le kei chu akichai kai ji. Chenna ding in kanei tapon. Kachenna ding kahol lele lai, sumpa kahol lai le khatchan eipeh lou. Chini le bongnoi la kipedoh ta. Ka chini man beh chu ile ta tauvo. Khatchan ile lou chu me. Kalunghan dan dan. Bongnoi kg 1 toh chini kg 1 jong chu ivet na hile, ei dinga economy atoh kha chu. Ile talou kanei poi atiu le, Imphal a houva hou ngen hi kasei nom. Sum lungset tah in neijahsah in, in mun kachoh go e kati chu. Kaloinu koma in mun hiti chan gollhanga, lo jong nana nei a, in mun khat jong nana nei lou ati le lhaset um tho chu. Asei sei phat kit chun kei jong hin, vangam kangen si hi kati. Alunghang cheh cheh ji. Leiset kasei hi chu leiset ati le leiset um le. Lamka chen khel khel jong ngai poi. Teiseng a pat Henglep chan khu free a chen na thei kati pi kit. Alunghang cheh cheh kit. Chulai tah chun kei jong hi ipi kasei em ti ahile. Alunghang cheh cheh in vangam jong ngen si tate kati le nom lou chu. Ajo jo na hin maruk an jui tan kaloinu hin. In mun kan kichohdoh nana hon chu Pathen thangvah in um hen lang. Ijui jing Pathen koma hi idin det poupou va hile Pathen in thil agel hi chu. Exodus bung 14 chang 13 a pat a 14 chan chu ivet na le ding det poupou vin. Nangho dinga Pathen gal asat ding ahi ti chu la. Tu chunga hi nadin det poupou va hile Pathen nang dia gal asat ding ti ni chu. Hallelujah. Hijeh a hi sopite ho tunin natahsan jing, nahou jing Pathen chu itobang ham ti nagel ding kanom in ahi. Amin jong ipi ham. Ven Elijah taova chu iti tao am tile, Vo Pathen, hatchungnungpen Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Pakai, neihin donbut teitei, neihou teitei in, hiche mite hin nangma hi Pathen dihtah nahet thei in, neihin donbut in tia tao lai chun Pathen ataona san chu me. Gangtah meikong hung lenglha a, akah vampeh jeng chu maicham chu Pathen thangvah in. Baal themgao 450 ho taona chu donbutna um talou. Elijah mi khat lele taona donbutna um hi kavet na le sopite ho. Na Pathen, nahou jing Pathen a kitah tah na um ahile, Pathen in nangaichatna peh ding ti kasei nom e nute ho. Pathen nangaichatna pehna ding, Pathen in navahna ding, Pathen damna napehna ding, thil jouse hi Pathen a kinga ahi jeh chun, thil jouse hung konna Pathen hi hoitah in juiyin ti hi kasei nom e. Atahbeh in koiman ipe khapon. Koima chan pe ding igel lou. Kaloi ho pi hi en chang pipi jeng ve tao. Kachalso jong hun. Bag khat chang pe uvin ti kei ipe kha lou. Ajeh chu ipi a ipe kha lou ham tile ama hi houin ti atiu chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Bagel preacher vang kahipon. Pathen kathangvah chu. Hallelujah. Hijeh a chu kahou Pathen ahou jeh a chu kiveichat sah ding, mi koma veichat thu seiya, favor mi lungset chan ding hi kanop lou hi chu. Pathen thangvah in. Tuni chan geiya eilhonpi jing Pathen kathangvah in ahi. Mi khat jong hin cheh hijat in kaipeh e ti chu mi khat. Ale dol thing hijat napeh in, chepa chun thingnoi mipa chu. Kei MLA koma chelou pa chu hoiya ima jong kathum nom lou ajeh chu. Kei hi mi kiletsah kahipon, kakiletsah thou ve Pakai jal in. Pathen eipeh lou ahile lalou dinga um kahi. Pathen kathangvah in ahi. Hijeh a hi kachena ho koma jong, kani jong kani ahi ti jeng mihem kahi jeh chun. Tulai kathusei nona nangai diu hin, kei a hoi ngai thei umlou pi chu. Hallelujah. Ahivang adih kasei chu la. Adih kasei a kathi le thi tange kati mai jeng. Compromise umlou kahi o. Hilai a Abraham jong hi veta, kavet na ahile Pathen aseipehna mun chu ajon tai ati pa hi. Na hoitah in gagel u ti lai kahi. Pathen aseipehna mun chu ajon tai. Moria lhang a chun. Achapa chang khat seh. Angailut penpen. Ateh nunga cha hin apeh jeng vang chu kavet na ahile sopite ho. Nang hile chun pe hih be ta chu. Operation a kani hi nalai kei cha ni ho dih dih lu dih set na chu. Kachapa lulun khu. Pathen eipen, kangailu lheh jengin aman eingei chu. Ale tuhin kum 5 hung hitan, Pathen in chen lang evangelist Paogen, Pakai din kapedoh tan, naga go vam ding ahi, hin tile hah lou ding o. Abraham hi ajinu koma jong asei lou hinte kati chu. Pasal ho jong ven ijinu koma kisei le koiha isol ding. Che thei ve da chun. Ati jeng diu. Abraham hi apasal mong mong kati chu Pathen aseipeh na bang mun chu ajon tai ti chu Pathen thangvah in amen. Pathen in thil khat naseipeh le bol le chu nalolhin ding chu. Hallelujah. Pathen naseipeh na, nanun laisea chu lolhinna in najui ding chu. Hijeh a chu labolpan kahinkho le ijakai kapeh doh ni chun ati chu na. Kahinkho le ijakai kapeh doh ni chun ati bangin, kei jong Pakai a dia kahinkho kapeh doh ni chun, ka inkote ho lhisona gam a Pathen eipui jin. Abang khat le kakap jin, abang khat le kana jin. Abang khat le seisetna katoh in, abang khat le min eidem in, abang khat le min eipachan, kachena jouse chu lolhinna vang hilou pi chu. Bible College Kerala kaum lai jong chun katao ji lhilunga katao vangin Pathen sponsor eipeh lou pi chu. Sangkhol ni toh kani toh kakon e. Ahivang Pathen eipuina chu Pakai ipuipa nangma nahi ti kahe chen. Ipuipa nangma nahi jin, Hepa, nang hi Pathen dih nahi jin, neidalha mong mong pon nate ti kakinepna hi chu, sopite ho. Chuche bang chu eipui pen. Twipi Sen hin galkaipi Pathen, chun kei jong eipui jingin Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh a chu kavangphat dan dan chu ipi ham ti ahile, koimacha ima eipeh kha lou chu, gasei ding chun, isopi jong um chu, kineipi ahaosa tahtah jong um chu. Ahithei tahtah jong um in, ahivang gift kiti. Ka in mun chohna ding hen lang, ka thilbolna ding jongle khatcha hin ikithopi kha lou pi chu. Kala le kagel le kalhase in. Boi um kasah ji da, kala le atah atah kalhase ji tho. Kakigelsetna kana tamin. Kakigelset ji jongle, Pathen in eichodoh kit in ana tong a din, eikou ahi jeh chun Pakai, nangma kajuina hi ngaponge, kathi jongle, kaveichat jongle, vangam hi haosatna gam ahi ti kan ihetsah in. Sana khopi kache ding kahechen tan ahile, kathanom kit, kache thotho gospel preach la. Pathen in eipui pui jin. Ale kum 20 val, kum 28, ti ding hin tin kum 27 lai lai Pakai na hung kitong a, Bible College toh hung kiche. Ale hichan gei jong chu koiman ikithopi pon. Ka insung miten jong plot ipi jou di um chu ahi va ipi pouvin. Kachenna di chai. Chulai tah chun kagel ahile sopite ho, igel diuva nom um kasah chu. Chulai tah jong chu Pathen in eipuipa hi Pathen hi akitah in, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen ahi ti katahsan in. Aman jong eipui jingin. Ale tukum ti di hi, ningkum a December lha chun kidang tah khat katoh tan ahi. Hiche kidang tah khat katohna chu mi koimacha kakoma promise bol tama tam chu kalolhin a nin taopin kalolhin ahile kachop din ahi, sum jong kakithopi din ahi ti ho jouse jong kataopi le kham service anei phat ule ihepha ji talou chu. Ale gollhang nungah ho kataopi a lolhing tahtah jong umin service amu phat ule chop mala le ihepha ji tapouvin. Mihem promise vang imacha hipoi ti kahetdoh chu. Mihem kitepna hi imacha athon ahibouvin. Mihem khat in kapanpi din ahi, kahung lolhin phat le, kalolhin phat le na in kasah ding, kalolhin phat le, kahung hou phat le, na in mun kachohpeh ding, car kachohpeh ding ti ho vang hi jou thubuh ahi jingin ahi. Ahivanga kapanpi din ahi ti Pathen vang hi kitah jing Pathen ahi, Pathen thangvah in umhen. Ale hibang sea, koimacha ikithopi lou lai chun, kum hijat lai Pakai na katoh chun, ningkum December chun, Burma sunga nungah khat in gift loupi tah eibol in ahi, Pathen thangvah in umhen. Ale Burma sunga nungah khat Deidei Them kiti, Thi Them kiti. Amanu hin ipi asei em tile, oi pu hung in lang, in kachoh in, ka in jong hung lhandoh in lang. Chutah le maicham hung sem in, Reverend, Pastor, Evangelist tamtam jongle kapa jong Reverend ahin, hijongle nang kadeisah e, hung in ta kache ahile, maicham 5000 koi chu me Pathen kathangvah dan. Eiho langa India sunga vang hoiya 5000 chu tamsa val ve tau. 5000 koi chu. Ale hichea chun Burma sung lut in tile Burma sunga boi jeh chu kache thei pon. Chulai tah chun ipi ham khat ahin chun uvin, achun u chu kavet na le sanakhi ana hin, Pathen kathangvah e. Sanakhi chu athengsel pure gold ahi. Lakh 2 lang man ahi. Ale hiche chu eipe tan ahile, abana chun ipi envelope khat ahin heng kit uvin le kavet na ahile, kahung lhun a kavet na ahile, 50,000 ana lhing kit chu. Vo, thupi kasah behseh na. Chutabang jong kamu khapon, Thi Them in hiche eipeh chu kakipah behseh na, kipana mitlhi lung chu me, sopite ho. O Pathen hin kigel nante, hilai muna na Abraham in kachapa pumgo thilto ding chu Pakai in ama cham hin kigel nante ti chu kageldoh chu me sopite ho. Ihinkho Pakai a ipeh phat phat ahile, Pathen in nang khenkho ding agel e ti nageldoh ding. Hallelujah. Pathen in ikhenkho ding agel in, Pathen in thil jouse aneipa, ijui tahtah ahile, Pathen in vang thil jouse ama khut a um ahin, mi ahin tildoh a eipehsah chu Pathen thangvah in umhen. Tuni chan geiya hiche gift hi kasuhmil lou ahi. Ka gari jong kasit in, keiman kahe ngap chapon. Paotinmang, chule le naote ho eingailu tah khat um in, lai quarter a hin, district headquarter a hin, na CFC a kah ahin, Mangneo hin eihung lhonpin, ama kal a chu kache hon chu, Mangneo neipoh ding, Moreh a iche ding. Chutah le in khat akot eihon ding ahin. Pathen jal a hung tao ding kati chu aman jong he o, chutabang pi hi, atijat umna lom lom e na, kidang kasa behseh in, hiche tabang kamu kha lou chu ti, Pathen kathangvah in ahi. Ka inkote ho thum jongleng koiman ipi hih ve ta, ka upa jong London langa, UK langa um vanga, thum jongleng 50,000 jong ipi hih ve ta. Ahivanga Pathen ikoipeh chu kavet na ahile, lhisoh leuva Pathen kana jui pa hi akitah in Pathen kathangvah in ahi. Lhisoh leuva kana jui a, o gentheina le hahsatna jongle ama kana hou jing ka Pathen. Shadrach, Meshach, Abednego ho Pathen. Milim hou lou leuva, na, meikong in aleu dinga jong chu kicha louva pongdet ho Pathen. Hiche Pathen chu dingjang, dingdet tah a Pathen kana juina pa chu hiche chu kagel chu. Hiche chun Pathen reward eipeh chu. Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Kidang kasa behseh, Pathen kathangvah in. Ale, guhthim a eipeh kit nalai chu. Ka inkote ho. Eiho lang kavet le mi chih ma chu me. Singapore a chena ding ho jong hi kavet na hile. Kol sung langa, Burma sung la eimi ho chu me nungah ho chu atuh ji. Oi pu, camp bol a nahung le ken katuh ding ahi ti jiu chu Pathen thangvah in amen. Eiho lang nungah ho vang chu ikihoupi le, tulai paisa kahahsat dan ti ngen ahi jeng chu. Ilungthim lou chu eiho. Pakai a kiphal lou chu. Hung phal na le hi kavet na hile, Burma langa eimite, Thadou Kukite hung phal dan khu kavet na le, Khampat a camp kabol a jong chu, Evangelist Letjangam toh kache ahin. Kati Evangelist Letjangam, ama jolpa, tua Ngangam jolpa ahin. Ama toh kache ahin, na theitui chu nungah ho, camp pel ho jouse nungah gol a don khom uva. Sak ho, Red Bull an po chu bora khat khat kipuh jeng chu. Nasa kasah dan. Eiho langa hiche ahile, houbung hon abol chu hijeng chu, adang hon chibai cha mi bol nom lou chu. Gobet but jeng u. A itset thei dan u kavet na ahile. Hijeh chun Burma sunga Thadou Kukite hi nasatah a Pathen in na alungthim uvin. Eiho Manipur, eiho India sung sanga ho vaicha jo chu ahivanga hung phal dan u kavet na hile. Min Pathen hi amuchet phat le ahung phal le kati chu. Pathen muchen ahi jeh uva chu. A it lou chu la Pathen lhachapa chu, Pathen lhachapa chu kakithopi a, kapeh khu Pathen kapeh ahi. Kahou jing Pathen kapeh hita gel jeh uva ipeh u chu. Hallelujah. Hijeh chun kavet na hile Pathen a hi dindet popo va. Ihoupa Pathen hi mi phatthei boh thei Pathen ahi ti avetsah in Pathen kathangvah in ahi. Pathen ngailu tah hi kahe kit in. Ama chu Burma mama a Reverend Thangkhopao ahi. Reverend Thangkhopao hi tao tao jeng mihem ahi chu. Emmanuel Baptist Church IBC Tamu a khu tao tao jeng senior pastor a panga kum tamtah ana hi chu. Ama vang pension tan, Pathen ngailu tah chu me, mi jong seise lou, mi jong dem lou hi chu. Laisah jong le nga thei lou mihem hi chu me. Chu ani lhum ngai lou, thingna jong pul ngai lou, ti ho. Laisah jong le na nga thei lou chu avel vel a la khu sagi vei lang kisep ji chu. Ka inkote ho, achim peipei ho hi, lhagao va hel thahna neilou ho hi chu me. Pathen thu chim thei. Vahchoi la chim thei ti ho hi kavet na hile. Vahchoi la jong hoitah sa thei talou ho hi kavet na hile. Ago mong mong. Mi hi agot phat le kipana um thei lou pi chu. Hijeh chun Jesun eihin anom, mihao ten nei jou lou ati chu, miching hon ahethem poi ti dih mong mong chu me, kei jong kasa ji chu. Jesun eihin anom, mihao ten nei jou lou ati pa. Kei evangelist Paogin kanei jin Pathen kathangvah in ahi. Nang jong nei jin kati sopite ho. Nute, pate, nungah gol ho igel diu va pha chu. Tunin Jesu nanei a le haosa penpen nahi ti kasei nom e. Jesu nanei a hile lungdong hih o. Vaicha lih jongle chun Lazar banga thupi tah nathodoh ding. Hallelujah. Jesu nanei a hile nalungmong pen ding ahi. Jesu neilouva houva hou ho kipah poi. Nu Pakai jong kituna um thei poi, Jesu neilou ho koma. Reverend Thangkhopao vang chu kagel a le kipa um kasah khat chu, asa sa jeng thei chu me. Pathen in phatthei boh in, achapa khat America a um in, khat hi Norway a um in, achate jong Pathen jal Bible jil khat jong um in, ama jong Pathen natong ahi, aji jong, acha jong phatthei boh chang a chu asopite ho. Ven Pathen hi ama koma dilsu a tao tao ho vang, Pathen in asumil poi ti nagel doh ding pate ho. Pate nute o, Pathen masanga dilsu a tao tao jing a, Pathen dia hinkho pe thengsel ho vang Pathen asumil poi. Tunia, thi thim in kei in a present pa chu kavet na hile, abana um kit dia katahsan talou chu, o, Pathen kathangvah in, Pathen phatthei boh teitei dia katahsan chu. Aman chi ipi chu Pathen ageldoh pi ding katahsan chu me sopite ho. Pathen hinsotna peh a, lolhinna peh ding kaginchan ahi. Chutabang gift hi kei kamu kha lou. Hallelujah. Tuni chan geiyin kamu kha poi. Thum jongle kamu lou ding ahin, Pathen in kagentheina ahin. Pathen in ama ngailu mi in atildoh peh a, eipeh sah tina chu. Hallelujah. Kahung lhun a hile, kan ki-o chu, gari heh puma sana khi chu kan ki-o. Kakipah dan nan chu sana thengsel ki-o kha lou chu. Kahung lhun lhun a, kei kachan talou, kajinu chang chet ji. Kahung lhun le kaloinu Lhengboi chang chet a ki-o le tuchan ama hi jing. Numei ho hi avangpha uve kati chu. Tunia numei ho jong Pathen hemi toh, Pathen toh chengkhom toh nakichen a hile Pakai, nanei, anei jouse chu nang nei hi ding. Hallelujah. Tuni jong nangho hi, ipi thu sot tah kasei ham ti ahile, chi kaseidoh nom tam jeh a kasei hi. Chi mi tah. Khatvei bou bou kihung chu. Hia chu kagel a hile veta, anei jouse, Lhengboi chu kei toh akichen jeh a vangpha chu. Ken kanei kano chu ama chang chet ji. Kei a hiti le kichai ji. Tunia jong nahoupa Pathen toh hin nakiloi ja, gol khat, golcha nahi hon a, na Pakai, na Pathen a nanei a hile, anei jouse chu nanga ahi. Hallelujah. Hia chu Pathen Acts, Solchah bung 18 chang 9 a pat a chang 10 chan isei a hile, Solchah Paul koma Pakaiyin nangma kicha hih in, thu sei sei jeng in ati, um thim hih in ati chu. Hallelujah. Nangma kicha hih in, thu sei jing jeng in, um thim hih in ti Pathen ahin, tunia jong ka um thim lou, gal itobang hat jongle um thim lou a, mi katilkhou a gospel thupha kasei pa hi. Pathen eisolna khat ahi jeh chun kicha hih in, ti pa Pathen kajui ahi. Thu sei sei jeng ipi kasei ding ham gospel thupha. Um thim hih in ati le mo kichol chol mo lup lup ding poi, chena thei chan a che ding. Hallelujah. Kamo kichat. Abang khat in jam to ati. Abang khat in Mizoram lang in jam tan ti chu ipi kagahol ding langa khu. Lamka kachen jou louva ahile kanam bei tina chu. Lamka kisan a ichen jou louva le hoilai ichen diu ham kati chu. Officer tamtah agel diuva kadei chu me. Tuchung gal a hi pen alah louva ahile anam abei phat le hoilai a chakol chapang khat in jong thu khat asei le anil ngam ding lou chu Delhi a ho. Kol chapang khat jong kinil ngam lou chu. Itobang in len hen lang, itobang hou jongle, anam umlou phat le hoilai che ding ham kati chu. Kon aja ding ham kati chu. Hijeh a hi tuchunga hi taona a nasatah a pen ilah u ahitai. Pathen thangvah in, amen. Natao jing diu kanom e. Pathen thangvah in, amen. Itao laiseuva Pathen in natoh ahi ti hi nagel diu chu. Hijeh a chu Exodus bung 14 lang, chang 13 a pat a 14 chan ivet na hile, ipi asei em tile Exodus bung 14, chang 13 na chun, nangho dingdet poupou vin ati, dingdet poupou ve. Pakaiyin nangho dinga gal asat ding ahi. Hiche gal khu nangho gal ahipoi ti chu Pathen thangvah in, amen. Sopite ho, na Pathen tahsan in lang, taovin, dingdet poupou vin ati chu la, ahangsan lou kiti chu. Pathen apanpi thei lou pi chu. Ibon uvin jam u te he Pa, Molnom khosung hi nangman hin gat un ti leu chun agat na dem? Nomtah a hal diu chu la. Ichen uva, pasal jouse front line a iche phat u le, laimun hi Pathen ahuhdoh di chu la. Pathen in nang jao louva thil abol thei lou chu. Pathen in nang najao ding nom chu. Hijeh chun Lazarus athoh a jong chu itobang asei u. Lazarus athoh a jong chu ipi asei a, Pakai, kasopipa, nang um le chun o, kasopipa thi lou dinga, ati chu. Mary le Martha kap chu. Pakai, nang um le chun kasopipa thi lou dinga, Lazarus aseina hi chu. Nasopipa chu thoudoh kit ding ahi, hingdoh kit ding ahi tile, khonunga ahindoh ding kahe nai, ni nunung ni le kaithou a um ding kahe nai ti chu, tahsa thoudoh ding aseina hi chu. Pakai, nang um le chun kasopipa thi lou dinga ti chu. I Pathen u hi mi thoudoh thei Pathen hi lam chu Mary le Martha ana tahsan lhom ding hon hi chu. Ale avui khu langa pui hon tan hile, Pakai, ni li ahitai, ui tante ti chu. Ni li a chu mi ui tete namse ta chu, mon hita chu. Natahsan ahile, Pathen loupina namu ding ahi ti chu, Jesu. Pakai, katahsan e ti chu. Ale chea chu veta Pathen in, Pakai Jesu chun, athoudoh masang chu songpi chu gatangdoh le kilom a chu, atahdoh lou hi. Ipi dia atahdoh lou ham? Mihem bol thei chunga Pathen kikum lou chu. Song tahdoh chu mihem in abol thei jeh chun, song chu tangdoh uvin ati chu, na lhankot chu tangdoh uvin ati chu. Atahdoh vang uva athipa chu kijem den dun nalai hi chu. Lazarus, hung thouvin, ati ahile thou jeng. Hallelujah. Lazarus, hung thouvin, ati ahile akikanna puma hung thou chu la, athou a chu mihing hita chu la, hing kit ta. Ajeh chu thokitna le hinna Pathen ihou chu la. Ale chea chu ipi ta. Jesu Christan galham lha le kilom chu ajeh chu puna kikan chah kit chu la. Lham uvin lang chesuh un ati chu. Hallelujah. Mihem pang louva Pathen thil amo bol bol lou chu. Eiho jong ikigat diu chu le, nam sepai ho, volunteer ho nagat jeh a, tuchung ding ding hi nachapa nachanu na-it talou. Amaho jal a nang nom a na-imut thei hi, hoitah a natao jing ding kanom in ahi, Pathen thangvah in amen. Gal ajona din tao. Ahung tauve, mi 1000 ahung uve ti. Nupi khat in phone jing kei kit. Kalunghang behseh, tu chunga hi SMS hi nupi ho a hi che da le kati chu. Numei jouse hi block kibol thei le kati chu. Ama le ama kilhem kicham thi dih dih ve ta. Nilhah khat dih jong cha hung kon tauve ti. Lai kan phone hi kan kidet u hitai. Kan kidet uva kahung lhai tou uva ahile Molnom phai isi chalsah pen ana. Katao chu pung 8 a kahung kikhen u. Ale pung 8 a kahung kikhen u le kahung lhai tou uva ahile guju hi chu. Vo henu langsah ja keiho torch light mu jouse chu najam kit u hitai. Bah ja hung lhai tou tauve ti. Ka inkote ho, mi meisen Pathen apanpi thei poi ti kahet chu. Hangsan tau, Pathen thangvah in amen. Nilhah khat a chu aboi kit tai ti phat a kakhut kajah chu. Vo Pakai, hilanga khun nangman he Pa, keiho thil hi lhom ahi. Thil khat agin ahile tamtah bangin ginsah jing kati chu. Ajeh chu Pathen in, Pathen hele helou kidou ahin, Pathen le Satan kidou tabang chu me tu chung hi. Hoitah a natao thei ho. Naga ho toh kitomo vang vang chu kitao thei lou pi chu. Tu chung vang galjona natao thei ti kasei nom e. Hallelujah. Tua jong boi di chu la. Tua hi gam tum del hi jeh uva chu gam tum inei na diuva hi tao diu chu. Nasatah a tao diu chu. Ichen khom kit na diu hi ha hita chu. Hijeh chun kavet na ahile dingdet poupou uvin ati ahile Pathen adindet sah tan. Ipi asei ham, Mosi in dingdet uvin. Atao tan, vo Pakai, hiti dinga neipuidoh ham tia lungdong tah a tao tao jeng chu sopite ho. Atao lai chu Pathen in, ipi dinga Mose, natao tao nalai ham, hung kap kap nahi ham? Thoudoh in lang Israel te chu amasotna diuvin seipeh jon ati chu. Pakai vantil chu amasang lang uva ana che jing chu, anung lang uva hung ta chu la. Sakol kangtalai jouse chingpei kipeisa atuhchah peh chu la, akang kipei theilouva lha. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen hi chu la. Tunia Kukite Pathen jong hiche chu me. Tunia nang Pathen jong hiche chu ahi. Pathen thangvah in amen. Tunia sakol kangtalai hi ipi ham? Commando ho bulletproof. IRB ho bulletproof ho khu chu la. Pathen atuh tanga Churachandpur a cross ngam lou ta chu, Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Dingdet. Na Pathen nahu hi Pathen o. Pathen o kiti le Bible hi jeng de. Hallelujah. Hiche chu la. Mun khat na kadoh ngai lou pi. Hoilai ham khat a na kache ngai lou. Nache jongle se kati poi, tamna chu. Ahivanga, hiche pan, hiche tabang in sei, hiche tabang sei. Kau bol pou, doi bol tabang pouva, doh le le vang chu, Satan ikidoh kha u ahitai ti kasei nom chu. Asei ngam kit hi ve tau chu adang. Jo khat le ikap diu in ti ti kit ve tau. Pakai natong ho hansen phat na kalah chu. Ihansen lou uva ahile, ipi a kani kha jou lou ham tia le, Pathen natong ho hansen lou jeh chu la. Dan pa min kikoi chet chet le koi ham, abol na na. A beri chep toh kuva ni toh kop ngen ki chu koi kiphoh thei dem kati chu. Lamkai ho nom mo sei vo. Ibol jing u kha kan sei khai. Atheng e, atheng e, tila kisan ti en la, i kuva kila, kile la lou. Ka phel theng soh ta, ka phel theng soh ta, iti uva. Kuva na peilha mo. Beri na chep chu na heisan hinam. Kan toh kha phet chu nom kit ta hi ve tau sa. Chepa e ko ta lou ve ti pai jing. Ei got thim kei ti kit. I Pathen thu lah dan u hi ve ta. Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel ho hin ve ta. Babylon pumpi a lengpa neh tui tah tah neh a. Sa le ju ho asunpeh lai uva chu keiho kanom pouve. Keiho anchele le nei nehsah uvin, chutah le ni 10 nei ve uvin. Hichea chu kagon uva, kathao lou uva kagon uva ahile, nasei sei chu hita hin, ijong nei test uvin ti chu. Anchele le neh vang uva Pathen anchele le chu phatthei aboh a. Athao jong ahoi jo, atahsa jong amel u jong ahoi jin, atahsa jong athao jo in, ching jong aching jo ve, ati chu la, hallelujah. Hiche ho Pathen chu adih e tina chu la. Nang Pathen chu adih Pathen. Tunia hiche chu ahi kasei nom chu. Tulai kavet vet na hile. I Pathen hou dan kalungdong ta chu ki. Ipi a kalungdong ham sopite ho, lungdon louna thei lou pi. Hijeh a hi Reverend ho, Pastor ho jong kalungset chu me, drug nepa gavui phat u le, pa henga che tai ati lou le, a inkote houin kai talou di chu. Soma khat pe ta hi ve ta. Chi Pastor pa ho kalunghang e ti lou chu kalungset chu tama. Tuchana Pathen a evangelist kahi jong kakipah sel in Pathen kathangvah e. Ajeh chu administration a choi phat ma cha lou thei lou chu la. Loupi tah a thoudoh ding ahi iti lou va hile hithei lou. Isei le la ama la meidil langa che teitei ding kihe chi keu ko ki. Hoiten gel tau. Adih vang hin ngei vang ngei hah chu na. Tua jong Mizoram langa kani a kivei um mi tiu chu. I men u ngai tu la KWO ho jong na, veng sung la chan chan uva le hoiten men jeng un kati chu kei vang. Mi la men uvin kati chu. Jan sa duty na po uva mi na met lou le ipi ham phatchomna na. Na met uva le video an kap doh tau, TC net vai lha diu chu. Chi chu hile phat di chu la, met doh di ko kit hi ve tau chu. Keiho loi pon in na check kit uvin atin. Ima po lou lou. Ahi mo mo ho chu nana check kit lou mai thei ho, nute ho pen hoi tah in la uvin tia Pakai mina katil nahi uve o. Ikisuhtheng u ngai chu thil jouse ahi. Hia chu kaga gel a hile ajo jona hin seplut dia, aseplut tauve, chun akan tauve. Thupeh agang behseh jengin akan uvin, asangkhol uva pon uva akan chah khe uva, meikong lom, mei chu sagi vei jena sa din atihsah tai ti chu. Thupeh agen behseh chu sepai hat cheh ho chu aselut sah uva ahile, aseplut tauve, alhalut jel uve ti chu Bible. Lhalut jel tauvin ahile, o, hiche laitah kaga kiseidoh nom chu sopiteu, aseplut ho akah vam chu me. Akiseplut ho khatcha akah vam poi. Pathen thangvah in umhen. Aseplutna pong sepai ho abona aliuli chu la. Meikong. Aselut ho mi thum Shadrach, Meshach, Abednego ho chu alhalut jel uvin. Ale mei in achung uva tha anei tapoi, ati chu. Mei in achung uva tha anei tapoi. Kilham lhasan a kijot lele uvin, Nebuchadnezzar kichat tah in ahung phulou helou vin ahung dingdoh ta. Mi thum ilelut u lou ham, iselut u lou ham tile, lengpa, mi thum iselut u hinam. Ale mi li kamu khu la, alilhinna pa khu Pathen chapa tabang ahi, Pathen chapate tabang ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen. Van mi ho ti ni chu Pathen thangvah in umhen lang. Keiman kaumpi jing nai, meikong lah a napel teng ule naliu gep den lou ding ahi ti Pathen chu. Ahou Pathen hijeh a chu, Pathen athangtom tan. Hijeh a chu ahuhdoh chu la mei chu koi sem ham, mei hi Pathen sem hijeh a chu. Vo mei, nakah lou ding ahi ti la kah lou jeng. Tu chunga jong kavet na hile, nakhah lou ding ahi tile, koima thi lou jeng chu, Pathen thangvah in umhen. Sopite ho, hiche hi tujan a hi molnom a khat tamtah vei kahung lou ding. Kahung phat le tuni lha a ka topic hi kadei mong mong a, muntina kasei nom khat ahin, tu Sunday le Aijalon KCC a kache kit ding ahi. In kou kou na bou va kache hi, o, relief center hi kavil behseh poi. Hijongle kasei nom chu houbung ho akitah ngai je. Houbung ho hi adet ngai je. Ipi nahou ham ti nahet ngai je kati. Nahou hi akicheh lou le, nadet lou le chu. Ale hiche chu akilham lhasan akijot lele tauvin, alina chu Pathen chapa tabang ahi ti chu. Kavet na le Pakai, hatchungnung pen Pathen amatah ana um kha chu Pathen thangvah in umhen. Asam u jong akapon, amit u jong akapon, neocha khat apon mang kisan u jong mei in tha anei tapoi. Hiche tabang Pathen hi leiset a umpoi. Van le leiset sempa eiho Pathen hi. Hallelujah. Ivangphat dan u hi. Hiche Pathen hou ho chu ipi a nakison lel a, nakichat ham kati. Athite aum phat jongle eiho hi la inei u chu. Hilou ham? Mithi iga put uva. O, khosung khat a mithi um a, lhanmol lang in jot u jongle lungmon mon um dan, Pathen kathangvah chu kei. Ilau jong angei thei dan chu ani lhum ngailou, thingna jong pul ngailou, itiu khu na. O, Jerusalem, van Jerusalem ngaina um chu. Ithi teng le khonunga aphacheh kichang ding. Gentheina um talou ding. Lhisona um talou ding, kikhenna um talou ding, ti ka mi ga gel lai le. Lungneona thei hipoi kati chu Pathen hing jing houte ho hi. Lungneona ding, lhasetna ding jong um kasah lou chu. Min nachil naset khum jongle, min nanoise jongle, van nikho, van gam nikho ni teng le, sopite ho loupi tah nathodoh ding chu la, rapchang ni le, nathodoh ding. O, nakipa ding dan dan ho, ka gel ji chu sopite ho. Alhong chu sana a kijem, ati chu van gam hi. Mile 1000 le mile 500 ti chu van gam alit dan hi mile 1000 le mile 500. Adung avai kibang chet ahi. Asunga chu gentheina um talou, lhisona jong um talou. Natna jong thu nei talou. Thi ni nan jong vaihom talou chu Pathen nathangvah ding chu la. Hallelujah. Ka malhadoh lou hi. Na kimalhadoh jongle, SMS po na vet kit ding ngen lou a. Kangvai hung lhung kit tauvin ati sang uva. Tulai hi kimut thei lou pi chu, keiho nam dinga hi ka imut thei lou pi chu. Baro chan chan ka hao chu ka ji ka chate toh. Ka inkote ho, Pathen o hi na ja ahile na lungmong ding hi, Pathen thangvah un. Ipi asei tam tile hitia asei chu. Nebuchadnezzar kitipa chun Shadrach, Meshach, Abednego Pathen chu nunnom hen ati chu. Aman avantil ahin solin ama chunga kingai jing alhacha ho ati chu. Ama chunga kingai jing alhacha ho. Koi ham akingai jing ho chu Shadrach, Meshach, Abednego ho. Pakai kingai ho chu la. Avantil ahin solin ahuhdoh sah e. Hiche Pathen chu Pathen dih ahi tia asei chu nam jousen Pathen, Israel Pathen, Shadrach, Meshach, Abednego ho Pathen chu adih tai tia ahetdoh chu Pathen thangvah un. Hiche Pathen a chu nang jong kingam din kan ti. Hallelujah. Pastor ho, evangelist ho jong, reverend ho jong, missionary ho jong, church lamkai ho, nute pate jouse kiniamlel pou te, kicha pou te kati. Na Pathen hi Israel te Egypt gam, Canaan gam ahin jot uva chu manna ajuhsah jeng chu la. Neh le chah ding aum lou pet a jong chu manna akhehsah a, Pathen vantil te bu chu anehsah chu. Gamthip gam a agilkel adangchah tauvin, adanggot gam phat uva Pathen in ipi apotsah kit a song chunga. Songpi chu Mose kom jem in tui chu songpi sunga kona hung potdoh ding. Song chu ajem a la pot jeng. Song chunga tui pot kiti leiset a history a, hoilai Bible a, hoilai lekhabu a namu kha am? Eiho Pathen, Holy Bible a kimu kha hi, hallelujah. Chea hin ding tang o. Na Pathen chu tui umlouna a song chunga tui potsah thei Pathen. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Keiman ka umpi jing nai, keima kiti Pathen min hi chu. Hallelujah. Pharaoh koma, Pharaoh lengpa koma, Mose asol a jong chu Pakai, na min nin seipeh in ipi kasei dam tile keima hin kasol nahi ati chu. Nel hilou vang, keima hin kasol nahi ati chu. Keima kiti pan eisol hi ati, aga ti chu la. Israel te Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen in sol. Keima kiti pa chu kasol nahi. Chen lang Pharaoh koma kamite soldoh in, keima eihou theina diuvin ati chu la na. Amin hi keima hi chu. Ale Old Testament a keima ana ti pa hi, i vet na hile, Revelation achaina langa chun keima Alpha le Omega kahi ati thotho chu Pathen thangvah in. Pathen min hi chu keima kiti. Hallelujah. Tunin ka vet na hile, o, Pathen hi ana sa behseh in. Eiho Pathen hi, Pathen dih e ti na geldoh ding. Na lungkham na um phat jongle, i Pathen masang uvin taovin lang, dingdet poupou vin. Tahsan det poupou vin Pathen in natoh ding. Pathen in athuhing iseidoh nau, Pathen a kisong mi thum isei bang uhin, nang jong na Pathen a ding thingam in lang, tahsan dihtah in, van le leiset sempa Pathen, nahou Pathen masang chu thingam in dingdet in ti hi kaseidoh nom ahin, Pathen in athuhing iseidoh nau, ichan chu adin phatthei boh peh u hen lang.